In rak thlirtu duhdawtmi u le nau, nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kut nem ka lo kai. Tuzan ah ka page ihsin Pathian thu thazaang pekawknak le forhawknak caan tawite ka ron hmang ding ih, a net tiang in rak thlir dingah ka lo sawm hai si. Tuzan Pathian thu tawite kan ruah awk khawm ding ih thupi ka rak hrilmi cu Pathian thu Baibal a si lo len, Pathian ṭongkam lo le Pathian kamsuak thu ih a man khun zia, a sunlawi zia tuzan ah kan zoh ding ih, thuli thunga tein tawite tein ka run sim ding. Kan ṭhumawknak Baibal caang hmaisa ah siarnak ka run nei ding. Saam hlabu nambat 19 siarnak 10 e nak kha ka run siar ding. Sui hnakin duh a um sawn. Sui ṭha bik hnak khal in ka nolh sal ding. Sui hnakin duh a um sawn. Sui ṭha bik hnak khal in Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in a ngaitu zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Mitui sim bangin Saam cangantu hin Pathian thu ih a man khun zia, Pathian thu ih a sunlawi zia hi a kai ngah nasa ih, kannih Khristian Pathian fale pawl khal hin Pathian ih in pekmi a ṭongkam Baibal ih a sunlawi zia, a man khun zia kan kaih ngah ding hi a thupi tuk lawmmam. Saam cangantu cun uar zetin sui leilung tlun dan ih thil man khung bik le thil man ṭha bik a si. Sui hnak khal in, sui ṭha bik hnak khal in Pathian thu cu a ṭha sawn, a man a khung sawn a ti. Ih mai pumpak nunnak khalah Pathian thu man khun zia le a sunlawi zia thei ngah taktak cun sui le ngun kan timi le leilung tlun ih thil ṭha bikbik thaw khal hin Pathian thu cu ṭhim ban rual a si lo. Cu hmuahhmuah tlunah hin Pathian thu cu a sunglawi bik, a man khung bik. Curuangah a pakhatnak ah Pathian thu ih man khun zia hitin von sim ka duh ih, Pathian thu cu kan nunnak a si. Sual ruangah, tluksiatnak ih ruangah mithi kan si ih, Pathian thawn kan pehzom awknak a cat zo ih, cuih mithi kumkhua ih Pathian thinhengnak tuar dingmi kha nunnak kan neih sal theinak dingah Pathian in hmanrua a hmanmi cu hi a ṭongkam Baibal hi si. Pathian in in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun in pe timi Johan bung 3 cang 16 ah kan hmu ih, Pathian in leilung mi a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pe. Amah cu zokhal a zumtu hmuah thi loin kumkhua nunnak an nei ding, tiah a ti. Hi Pathian ih in duhdawtnak thu siseh, kumkhua rundamnak thu siseh, hremhmun thu siseh, hi pawl hmuahhmuah kan theihnak hi Pathian ṭongkam Baibal fehtlang in a si. Curuangah a pakhatnak ka sim duhmi cu Pathian thu cu vanlam ihsin a rungmi a si ruangah kumkhua nunnak a run keng a si. Ruah Pathian thu ziangtlukin a man khung ti si len pakhatnak ah kumkhua nunnak kan neihnak hrangih Pathian ih hmanrua a si. Pathian thu cu kan nunnak a si. A pahnihnak ah Pathian thu cu kan nunnak men lawng hman si loin taksa, thinlung, thlarau ih kan damnak a si. Thufim bung 15 cang 30 kan zoh a si len, mithmai ṭha in mi lung a awiter. Cule thuthang ṭha cun ruh sung tiangin damnak a pe timi kan hmu. Thuthang ṭha a sunlawi zia kha tawkah kan hmu ih, taksa dan ih mithmai ṭha, mithmai pamte a si lo le kan hmuh awk hman hin lungawinak in pe ih, cule mi hmelṭha kiang hrimhrim ah fala hmelṭha kiang ih um khal khi a nuam ih, tlangval hmelṭha kiang ih um khal khi a nuam ih, ziangmaw zat cu lungawinak lenglam ah mi an pe. Asinain Pathian thu thuthang ṭha cun kan ruh sung tiangin damnak kan nunnak ah hin in thlen thei si. Cuih Pathian thu ih thil ti thei zia cu kan zoh peh a si le Luk bung 17 ah miphar 10 pawl kan zoh tikah kan Bawipa in an zatein puithiam hnenah va piah aw dingah thu a sim ih, cuih kan Bawipa Jesuh Khrih ih thu, Pathian thu an thlun le ve tein a tak rori in damnak an co cih. Curuangah Pathian thu thlunnak ah hin damnak a um a si, taksa damnak khal a um, thinlung lam damnak khal a um, thlarau lam damnak khal a um. Syria ralbawi Naaman tla kha kan thei ko. Pathian thu vekin Jordan tiva ah dai a va bual ih Pathian thu vek ih a tuahnak ah khan damnak a um cih hngal a si. Curuangah pumpak in siseh, innsungsang in siseh, damnak kan nei duh a si ahhin cun Pathian in in pekmi hmanrua ṭha bik cu Bible, Pathian thu thotho a si. Ih hitin von sim ka duh ih, pumpak nun ih mi hahdam zet a si lo len, innsungsang le kawhhran kan zoh a si len a dam zet, lungawi zet le lungrual zet le thanuam zet ih a ummi pawl kan zoh a si len, Pathian thu sungah a ciah aw ih Pathian thu sungih a ummi pawl lo le Pathian thu sungah a phun awmi pawl an si ringring. Curuangah Pathian thu cu a pahnihnak ah kan damnak a si. Taksa, thinlung, thlarau ih kan damnak a si. Cu kan hrangah hin a sunglawi in a mankhung tuk lawmmam ti van sim ka duh. A pathumnak ah Pathian thu cu kan fimnak a si. Pathian thu hi taksa rori ih kan damnak lawng khal si loin mi aa bik le zianghman si lomi khal kan fimnak le kan cahnak le a si lo len kan nunnak ih kan ṭulmi taksa, thinlung, thlarau fimnak in petu a si. Ngaingai tein kan ti le fimnak ih hrampi cu Pathian a si. Asinain cuih fimnak ih hrampi Pathian cun a fale pawl hnenah a thu a thlun ih a thu a nunpitu pawl hnenah fimnak a thu hmangin Pathian a pe ṭheu. Saam 19 siarnak 7 hi ka siar tikah ka tha hi a tlung thei ngaingai, ka run siar ding. Bawipa ih thupekmi pawl cu rintlak an si. Pathian ih thu pawl cu rintlak an si. Culen a fim lomi fimnak petu a si. Mi aa fimtertu, fimnak a nei lomi fimnak thawi thuamkhat theitu cu Pathian ih ṭongkam a si. A thu thlun ih a thu sungih a umtu cun cuih fimnak cu Bawipa in a ṭul dan vekin an hnenah an pe, Bawipa in a pe ih an co ringring a si. Ih taksa dan khalah ka ruat rero ṭheu ih Pathian ih mi hman, Pathian in a hruaimi pawl a si lo len mi nun thlengtu pohpoh khi leilung tlun dan ih mithiam degree ti ṭhep ṭhep, taksa dan khal ih mi ṭihzah upatmi an si thluh cuang lo. Taksa dan in mifim, mithiam tampi an um ko, asinain Pathian ih mi hmanmi lakah mi aa tete Bible sung ih si khalin zirnak nei lo Peter le pawl, Johan le pawl, dungthluntu pawl tla kan zoh a si len kan hmu. Pathian thu sungah an um ih Bawipa in an ṭulmi kha fimnak a pe vivo ih cutiin Pathian ih mithmai ṭha an co ih ruangah an aatnak, an fim lonak, an theih lonak pawl kha Pathian ih fimnak in a khuh ih Pathian in fimnak a pe ih cutiin mifim taktak le mi thil ti thei taktak pawl, mi ropi pawl khalin an el theih lo, an dai theih loin Pathian in fimnak a pe ṭheu a si. Curuangah Pathian thu cu mi aa hrangah zo vek hrang khalah taksa dan ah fimnak in petu a si, thinlung lam dan khalah thlarau lam dan sinsin ah in fimtertu a si. A man a khung, a sunglawi tuk lawmmam. A palinak ah Pathian thu cu kan hlawhtlinnak a si. Hlawhtlinnak hmuahhmuah lo le hlawhtlinnak dik ṭhum awknak cu Pathian ṭongkam Bible a si, tiah von sim ka duh. Lei le van ah hin cabu ṭha bik kan neihmi hi Pathian ṭongkam a si ih, cuih Pathian ih ṭongkam cu van tla a si, tiah ka sim ṭheu. Hi Bible Pathian thu a siar ih, himi ah a phum aw ih Pathian thu a hmang suaktu pawl hi Pathian in a thu thlaw a suah ṭheu ih ruangah hin cuih a thu thlawsuah petu Pathian ih thlawsuahnak khal cu a thu a thluntu pawl in an rak co ṭheu. Joshua le a ralkap pawl in Jericho an do dan tla hi mangbangza a si. Pathian in a thu a thlah suak ih Pathian in a thu a sim ih Joshua ih hnenah cipciar takin Jericho an neh thei dan kha Pathian a sim ih, cuih Pathian ih sim vek cekci in Pathian thu an thlun tikah anmah ih cahnak thazaang le thilti theinak tel riai loin Pathian ih cahnak, Pathian ih thilti theinak kha a tak rori in a thu thluntu Joshua le a ralkap pawl, Israel mipi pawl hnenah a rung thleng ih Bawipa in hlawhtlinnak a pe a si. Ruangah nitin ih kan nunnak ah Pathian ih cohlan tlak hlawhtlinnak khal hi a thu lengah si loin a thu sung zel ih caan kan hmannak ah a si lo len a thu kan theihmi kan hman ih kan tuah suaknak ah hin a um a si. Curuangah Pathian thu cu kan hlawhtlinnak hrampi a si. Panganak le a netabiknak ah sim ka duhmi cu Pathian thu cun kanmah hrimhrim hi a fiang lomi kan hmailam le nitin kan kekarnak ah nundan in thiamter ih fimnak in pe. Paul in Filipi khua ih zumtu pawl hnenah hiti in Filipi bung 4 cang 12 ihsin 13nak ah a sim. Tlasam ih nundan ka thiam ih neinung zet ih umdan khal ka thiam. Cumi cu a thupi zet. Cuti ih umdan thupte cu ka zir ngah zo. Khuitawk hmun hmanah le ziangtik caan khalah ka pumpuar in siseh, ka rilrawng in siseh, malte ka nei ah siseh a ti. Tampi ka neih khalah siseh, thinlung nuamte ih um ka thiam zo. Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei, tiah a ti. Hi von sim ka duhmi cu tawkah a ziam reromi, a si lo len a siat reromi leilung tlunah caan neta ah kan um ih kan mit ih kan hmuhnak ah kan nun in la peng theitu thil tampi um. Kan hna ih kan theihmi khalah Pathian thu ihsin in pialtertu thlemnak tukforhnak tampi a um ṭheu. Asinain Pathian thu sungah kan phun aw ih Pathian thu ah hramthuk zetin kan thlak a si ahhin cun Pathian thu in nitin kan nunnak ah lamzin dikah in hruai ding. Tuah ding in theihter ding, tuah lo ding khal in theihter ding. Pathian thu in kan nunnak ah kan tuah ding awmi mawi le mawi lo khal ramri Pathian thu in in tuahsak ding a si. Asinain zumtu si cing si in Pathian thu kan siar dah lo, Pathian thu kan nunnak ah kan la lut lo, Pathian thu ah kan ṭhum aw lo a si ahhin cun nitin kan nunnak ah bahlahnak kan tong tengteng ding. Ih Bible kan zoh tikah ziangvek subject khal hi kan hringnun ih kan hman ding ih a thupimi hi cu Bible in rak sim thluh. Innsungsang thu a um, pumpak nun discipline thu a um, taimaknak thu a um, a thupi bikmi rundamnak thuthang ṭha, mission hnaṭuannak, Pathian thu siseh, minung thu siseh, ziangvek khal hi kan Bible Pathian ṭongkam hin a rak funkhawm thluh ih cumi cu thungai thlakin kan zir kan siar a si ahhin cun kan nunnak ah kan pialnak ding ihsin Pathian thu in kilkhawi ding. Pathian thu ah a nung ih tikcu caan a hmang rerotu pawl a sir aw an mal zet. Asinain Pathian thu lengah Pathian thu pialsantu lawngte cu a sir aw lo, an um lo ti sehla ka uar sual tuk lem lo men ding. Curuangah tawite in von sim ka duhmi cu nitin kan nunnak ah hin Pathian thu hnak ih thupi hi a um lo. Kan hawlmi, kan duhmi, leilung tlun thil, sui le ngun le ziangkim a ṭha bik kan timi hnak hin Pathian thu hi a ṭha sawn. Ziang ruangah ti si len Pathian thu cu kan nunnak a si. Kan nunnak lawng hman si lo, nitin kan nunnak khalah taksa, thinlung, thlarau ih damnak in pe theitu hi Pathian thu thotho a si. Cun a pathumnak von sim ka duhmi cu Pathian thu sung ih kan um tikah kan hmuh lomi, kan theih lomi kha Pathian thu in fimnak in pe. Pathian fimnak in nitin kan nung. A palinak ah Pathian thu cu hlawhtlinnak a si ih ziang tuah ding, tuah lo ding, tuah dan, ziangtinkim kha Pathian thu in in sim ih a hleice in kan nun ah hi a dik lawnglawng ah hin hlawhtlinnak ziktluak hi kan co thei ih cuih Pathian thu sung ih kan phun awk tikah kan nun a dik ih cuih kan nun a dik nana cun hlawhtlinnak lamzin ah, taksa dan ah, thlarau lam dan ah ṭhansohnak ah Pathian in hruai. Cu lawng hman si loin a netabiknak ah kan nitin nunnak ah nundan in thiamter a si. Ṭong ding, ṭong lo ding, ziangti vekin kan um ding timi hi Pathian thu in cipciar takin in sim a si. Curuang a rak thlirtu Pathian fale zate hnenah hi Pathian ṭongkam hi ziangti vekin nangin na hmang ṭheu? Bible hi mi tampi cun a thar in kan lei kan ret hlun hli men, asinain cumi ah hlawknak a um lem lo. Cunakin himi hi Bible hi caan pe rori in na siar, ka siar lo a si len, tui kan san phei hi cu zo cio khal kan busy thluh. Zingah maw, sun ah maw, zan ah maw, nikhat ah nazi paziat, nikhat ah minute paziat ti vekin maw, a Bible study nak in maw, a Bible siarnak in maw, a luat baihatnak in maw, hi Pathian ṭongkam ah hin ciah aw sinsin aw si. Pathian ih thluasuah kan comi thil tampi lakah kan nunlam in hruaitu dingah a mankhung zetmi Pathian Baibal hi sui ngun a ṭha bik pawl hnak khal in a markhung sawn. Curuangah sunsak in nitin kan nunnak ah siar deuh deuh uhsi, hmang deuh deuh uhsi, zahpi lo in nunpi uhsi, midang hnen khalah simsawng vivo uhsi ti hi Pathian thu kan neihmi, Pathian in pekmi hi a mankhung tuk, a sunglawi tuk lawmmam ti hi tuizan ah sim ka duh a si. A ngaitu nan zate hnenah Pathian in a thu ngainatnak le a thu phuansuah duhnak ah a thar in lo cakter hram seh. Lungawi.